Ebot Ingreji. Ei tomare pelle hissu hoi duo, dhormo hoda ba kormo hoda. Songsaror moddhe je ei bekkuno jala docche age. Toma jala doccheni judo, mo jala doccheni judo. Te tomar jala docche hi judo olo? Tomar sanye gurinei tumi ham goro, tumi nije hoi paro. Tomar je haman daitto nei, jen gorile tomare no saje. Se haman tumi goror hine, tumi borabor thogo, porajoy o. Muiyo hom noi, mor ham jiyen noi, se hodagani baddho hoiba, moro hom noi jala docche oyede. Te manuchchune mile ba morode, jora bondhon ode, jinghanit bhante promotion no san, kibabe guri jora bondhon o jai, Buddho mote. Amar poribaror paribarik, jahate amar suk santi oi, kiyoi poramorso no san. Ar jen diye oye, se poramorso kiyoi se doge asoron no goro. Neng mogo ye jekke por hude no paribi ar. Te sekke te bandere hoito oi baki. Ei jabot hoi diye janotte je jar line-ot te age more ikke hoito age. Eh? Tahole ar hi osuk bisugor bisoy ninei. Jar line-ot tare toi dilung, koti koti niya pojjonto biye gorilung. To seni loi jogajog no gurinei hoito obode more. Senollai olode tomar loi se somosto tui dagiyeni hodani hode tomare dhormo sikke dede olode somoy bo no tai. Te senotte olode tumi sajo huro debeda dagon para. Tumi do nije hoi paro sajo huro. Aini huro sajo huro donne nije do hoi paro. Bekkune do hoi no paron nuo guni. Ei ainore dagibakke, lengore, hanore adi ano, lengore bugi ano, dulonobo dulonot guri ano, ar adara bore adi ano, ekbare dilung ek dino podottun ejo, dibare dilung di dino podottun ejo, he no pang, de no pang, bonnam guribe, bonnam dinnam jahate no goro, bekkunore lungu puro oite ano, tin bare dilung tin dinottun, ser bare dilung ser dino podottun. Sat bari dilung, sat dino hodattun ejo, yau! Goronne. Sajo huro, sat bari nede dagon debe dagon de. Te muiyo hospital-o jagat hospital hoi dilung. Rugi no jani nekke bondo guri duo. Te boiddo jagat boiddo thoi duo. Line-e line-e thoi dilung. Sidu no jeinei no je, sajo huro debeda, sajo huro iye debeda agu. Leng, adur, han, onojono. Baj mile, baj morot. Te ada podot theng sidi. Jar line-e tare thoi duo, te suot sajo hurobo habi thoi duo, sottun he no hoboi, te more hitte thocche abo. Morar ali. Tuiyo joto jalacchi. Te senotte olode, jar line-e tare thoi duo, debdagun dagi bette, suot tumi suot no jo, te muiyo dene se hodani ho. Nahi dhormo sikke dim tomare. Se baddhotar karone jibe jinghaniyan ode pode jar pujot guri sogot dora pocche, sibere te jogon togon hoi dillo. Jemon DC sobo thana dinno. E hoda hole no suno, hoda hole no suno. Suno, poramorso dile no mano. Aro budor akriti oye, hille ine se no pare, icche de se parette. Te icche do gom oye, icche do putto no oye. Hille ke icche bujji, jode bode bu. Te senotte olode ijek guri so ebor. Hoda hole no suno, ei palei no paro. Te senotte hobar bojje no porane noi, aro jan, gele mui no madong ar. Karon tarare poramorso diyen duo, tara je no manon. Te no manine te mui hi o? Ei se karone olode tomare sajo huro debeda dage para. Ei no dagileyo ejo jot dagoni dong jot no jo. Te kena olo ni siyen? Noi te dali mali yeni. Uri belle mode sajo huro iye balukko hon. Kanjuri. E poille sajo huro debeda dagode. Jekke boi riyongoi mui ei dakkoro da puon. E se agon pulonot baccher baccher. E o yo gocche ekkore mari mari goccho. Doriyonge. Ekkena noi doriyonge, jekke ittur oyonge mo. Bari doriyo. E hijek kono sigon hijek noi. Ei je karone olode tomare hi ar ho, te ekkene mile morot, borabor tomar sibil o poribo, te hoda hole uju, sicche line-or moddhe jeinei je ei poramorso thai, te civil surgeon je doctor-un than, civil surgeon doctor-or officer, tara olode sigon doctor-unore bujei dibe, tara eto rogi loi dega sattan no guribe. Te tara olode sigon doctor-une bore noi, te doctor-unore poramorso dibatte. Te mui hono MBBS doctor no. Bekkani poramorso more diye pore, tomare diye pore. Dile di mani di, mani di, boiddo jagat boiddo toyo. Te 1 lakh rogi jebak, 10,000 rogi jebak, mui boiddo no oleyo. Ja obiggoda age. Mui do boidiyore obode dim ei line-e sikke. O mui tomare bekkun siyen do tangorongor ni. Na siyen mor daitto de. Magana purani mage bhante accha accha ole gom na. Magana purani mage. Onno jagat olode hoirani oi jong, guru dejong teyong dali barogo. Te senotte olode se hoyto ani ekka hom habe da. Te uju guri hodo gele. Jokkun tige daru dinni jan mane atto 10 jon lagon, se daru ani boi diye manje hoyto haba nine, toye more hoyto habo ki. Hoi ekkore tomar loi ne, te jao. Iye somosto ini gorede honna, chitto sonchol, ar hidi gyanor obab. Gyanor obabe jiyan noi siyan hoi, jiyan oi siyan thoi. Oi de iyan thoi, noi de iyan hoi. Te tumi joto prokar sikitsa poramorso ho ar utpadonor saj baj, bebsa banijjo, lega pora tumi sikke bo, kintu je bhobo songsar dugottun mukto oi jana kothin bepar. Mukto oi jedo sele ranga habor urinei uri, hiyonge hiyonge ecche je manusso alula dulala gurinei jinghani judi hadele, se Brahmacharya porjonto sartokota noi. Te jara nahi nibir gurinei hiyonge hiyonge thadok, jare jare bone bone thadok, jara nahi ajol dhormo upolobdhi guribatte, sottore dorson guribatte jara Brahmacharya paleba, tarar jinghaniyan hintu sartokota oi. Probijjadharir jemon sotto dorson guribatte, jotokkon sotto dorson guri no paron, ontoror moddhe manjo mottun sunine noi, boiyot pocche biline, boiyot lega age, sen noi noi, te manjottun sunine, boiyot lega age, guru thagurottun ba sigon jonottun sunine juni nije gobesona guri guri sottore dorson jedokkon guri no pare, sedokkon goji goji sejjat tha poribo. Jum haba oktot jum haba jane manuj thagolan jedokkon dar noi, sedokkon thagolan gejek gejek jemon dara, iye jara nahi dugottun ajuri oi jebatte chesta goron, ecche noi helle, helle noi pocchu. Dugottun ajuri janagan bekkune no bujon, dugottun mukto ole hi suk, hi anondo. Tahole siyanore abadoto thoine thoi jara suk sor, santi sor, jala pora bejjot, hoirani gorib, iyeni jara no sor, tahole tomattun obosso dorkar sottore dorson gorana. Baja baja gyan loi sottore dorson no gocche gurinei, joto pura dan do, joto pura tumi sotguru loi dorson o, joto pura tumi sil lo, jedokkani tumi somaj niti ham goro, tahole toma siyan, iyan olode ama guru bhante, joto din te dhorom goro elo dehogan doi, te do mon chitto loi te dhorom goro, heyegan doi te jekke dhorom goro elo, te sob somoi hoide dan sil bhabona gurinei guri Bono bhante gyan di saidi bhante hoide. Hi karone manuchune dukko padon? Sotto dhormo manuchune no gotton, mitte dhormo gotton hine, ei manuchunor olode eto dan dinei di, eto Bono Biharot Bono bhantere sroddha gurinei, oi abirit jabirit pire peleyo, ei Bono bhante, Buddho Bono bhante hon. Tobu hiya manuchunor ei dukko no home, barer kiye dukko? Hi karone barer? Bhante bile gyan di selo, iyen prai lang manje sunyon hodagan, prai hodok. Bhante bile gyan dire ni sene delode, manuchunor iye sotto dhormo no, manuchune gottonde micche dhormo. Thik age dan dedon, hintu dan otto no bujodon, sil lodon, silor otto no bujodon, bhabona hoda sunodon, bhabonar otto no bujodon. Muiyo no bujidung. Danor otto muiyo no bujong, silor otto mui danor otto bujonge bana dena. Te mui bujonge siyen dan. Sil otto bujonge mui bana sil loi jeni hobak bhantegune se doge doge palana. Mui bujonge sil siyen. Bhabona otto bujonge sube sabe lukki guri boi thana. Mui bujonge se janye. Tahole se janye dristi, siyen hoide mitte dristi ba ogyan, okujol pappani sot pai, sommok dristi, kujol punyo hamani sot no pai. Tare hoide mitte dristi. Jekke guru dorson gurinei beboharik bhabe te selun bangi suri no pang, dan otto hi, te peyo, songkipto bangiye, sil otto hi, ar hi bhabona otto hi. Dan otto luk diye, sil otto hingse diye, bhabona otto muho ogyan diye. Jekke guruttun iyen bujilo, tahole dan otto olode joto dan de, judi luk gurinei dan dili, tahole je satto hoda noi. Are ekkale Te bhantettun pijor gorongotte, "Bhante, Buddho hoda bujona kothin bepar. Rup daj mu holoi theinei de. Haje jum sajo manchi, jaille hobor pana kothin, jaille jum sajor hoda hobor pana hosto." Iye thik, ami rup daj mu holoi purbo gora jeye, jorme jorme Buddho dhormo bujje hosto. Bhante, danotto lub tiyar, silotto hingse tiyar, bhabonatto moho oggen tiyar. Bhante, mui je hub dole no bujong, doye guri bhante mor sugotte ekkena aro ekkena hoisa. Siyan prai re 10:30 bajje, tale elong dijone roomot, sekke sromon elo. Te bhante hotte, lub otto hoide, bana lub tiyag guri hoide, no janile hoide bipod eje hoide dan dinedi. Sil loi nile joto sil pala do hotte, sil pale no janile hotte norok ja pore. Bhabona gurinei guri judi bhabonar ortho no bujile norok peret obole ja pore. Hotte Debodotto sanghatik hoide sil paleye, otutto sil paleye, ekko moja-o no mare Debodotto. Tokke moja maribo, era maj pojjonto no hedo. Sei Debodotto hintu sil paleyede, tattun hingse chittebo elo. Tattun lubo chittebo elo. Buddho sasonan te lub gore. Buddhor adorsoan lub no gore. Buddhor trishna hoyen te lub no gore. Buddho sasonan te lub gocche de, te sasonan ta adot makke de. Se lub. Te Buddhore jekke te sasonan tare goji no de, Buddhore obodosto guribatte, Buddhore ode pode jinghaniyan hei dibatte mare felebar ayojon gocche. Silula gocche de loi nana kani hingse chitto. Ei hette olode Debodotto ene sil paleye, sil palana hono sartokota nei, hingse chitto bo elo. Bhabona gocche, bhabonar hono sartokota nei, moho chitto bo elo. Ei iyan holo bhante, te hotte, ei bhabonar danor ortho hotte somosto luppon hoide te gora guri hondokken, girihir lub hotte, girihiye hiri lub tek gore, porogal bichchot goribo, je ham gore se hamor bodole phol pebo. Siyan je bichchot goribo, te ar ei somosto danani dongotte danani jorme jorme kolpo kolpantore mui hub guribatte. Ei je danani dan dongor, ei danor punyor phole mor trishna hoyo do hamakkai, trishna hoyor age, trishna hoyor age jotoi mui songsarot jormo long, totoi mui porano idu, mane sormane idu, ar hidi hono mor pijone, mor pijedi ba mujungedi hono manjore mui jala docche no dido. Mui gom ham gurinei manje jala docche pebak kina se tara pebak, iyan holo bhante. Tahole ar hotte ekkan hoi dilo, danotto porogal bichchot no gocche guri joto dan dibi bipol oi jebo. Silotto porogal bichchot no gocche gurinei sil palele bipol oi jebo. Onittore dukkore no gocche gurinei bhabona golle bhabona hoide sartokota no obo. Ei sen hoi dilo, ei sittun dhurinei te mui reni selo. Ei je sona hi dol, hira mukta hi dol, sittun bej dol ekko. Ei je kayik basonik manosik songjom oinei, jarot ba duat, te Brahmacharya palon gurinei guri, nijore nije te domon gurinei, dukko mukti nirban upolobdhi gocche. Ibe mono dokken dol, tar upodejor bani dokken dol, prithibi bu mui ar no degongor. Hire mukta dol age, manje hon, settun bej dol de ekmatro Bonobhanter mon. Kintu sonattun bej, hire muktattun bej dol mu theleyo. Ei mon judi mui se je tang, mor sombhob noi. Ei jagar moddhe mor porokal ja bichchej gorong, hintu bichchej goronge andacche guri bichchej gorong, mui porokal no degong. Je andacche guri bichchej gorongotte porokal, te hintu no degong. Te muhurtor moddhe mor porokal bichchejcha, ontoror moddhe mor bibhinno sabot dongso oi jeinei je mor ole nole mitte dristi, obujo habo hamani mui gotte bajjo. Ei sonattun bej pobitro, Mohapurujor mujungot teinei te lub tek gorana, hingse tek gorana, moho oggen tek gurinei guri dukko mukti nirban jana ba hetu gorana mor pokke sombhob no obo. Ei sittun dhurinei mui sob somoi jarot jebar mon. Ei ene ene jaro bidire jeinei te ja pujo gelo, oi, bhikkhu o, sromon ho, toma dokken mile morot ho, ar danor ortho no bujile dan denar sartokota noi dole hobor pelo. Silor ortho, joto sil palai, silor ortho no bujile, tahole hono sarthokota nei. Dan silor jekke sarthokota no obo, bhabona golle siyan sofolota no obo, siyan bifol oi jebogoi. Mottun ekkan dukko eje, ei jono somajje ine se, ei adame adame hiyong, adame adame bhikkhu lage. Lage, bhikkhu laganar orthogan hono dayoge se upolobdhi no golle, gobesona no golle. Bhikkhu ortho hi? Bana bana ami tare jot bujei debo, petto boron bhatto haibo, manuj mole ei tare pangora nibongoi, ar maje moddhe bibhinno somossya dele ami sutro sunibongoi, ei orthe bhante. Hintu ajol bhanter ortho, bhante raganar ortho, ei je dukko ejede mottun, je hono ekkan hiyongot, somogro Bangladeshot, India do delungoi. Tahole Buddho mote bhikkhu ragana, Sadguru dorson gorana ortho olode tattun maje sane dinno dukke manuj duk guri guroi, major hompokke ekbar ba dibar dhormo hoda sunine suni gobir thanda madai belli te bel jade jade ba sajonye hakkon dhormo hoda dukke manuj goda dinno do hono thangora no jai. Ecche pajjon hile dijon guri dhormo hoda suni, bhante guro sil somadhi tar ontorai no ok, ghum jane tar ontorai no ok. Ghonta der ghonta dhormo hoda sunine suni, alap salap gurinei, ei Buddho bondona, Buddho bondona ortho hi bujona, dhormo bondona hare hoi bujona, songho bondona hare hoi bujona, mata pita bondona hare hoi bujona, guru thakur hoite bekkani, ei buji bujoi nibir gurinei bhabona sikke gorana. Ei bhabona sikke golle, tahole ser orthe olode ei beboharik hamani ami guribong bhante boloi, ar adhyatikor hamani ami guribong bhante boloi. Ei se orthe, hi hono hiyongot dega no jai, ei hiyonganot do dega no jai. Gelle bar aine jedok delung, ebare do sedok. Te ama Rangamatte bono bero do dega no jai. Sanye onno adorsho mote ei manje dhyan bhabona gotte ar dega no jai, mui jedi thang, dolo juri hedar mara, kiyore dega no jai. Tara daitto bujonne bana bhante gunore bhat habana. Bhante bhante hono bhante no. Dhormo sikke dibatte olode bhante on. Te se karone tomar ei iyen jedokkon porjonto tomare dhormo sikke goranan akken guri no paribo. Ar hidi bhabona goranan akken guri no paribo. Te sedokkon porjonto tumi olode hakkonye Buddho. Jemon Guru Sudhangunot hoyek giri guri manuj, hoto dukke manuj, sei dukke manuj onek sibale dak Guru Sudhangun hulle. Te gelle satta do hobor peyo, ecche yo hoyon de, ikke bile Guru Sudhangunot dijon ne tinjon agon kina sondeho, mon no hoye manuj, bekkun mot. Bekkun mottoi purbo pora jeyo, Guru Sudhangun tomaro jana age, jana ojana noi de noi. Bekkun mottoi purbo pora jeyon do. Ei ecche hoyon de, gelle satta do hobor peyo, Dojorot jeinei je, idu ebar didi no adi hobor peyo, hedar marat. Te hitte hobor peyo, te Guru Sudhangun hulle odo sunyonge bari bile borbat jeyon, ekjonore hobor honde bhante ikkine di tinjon agon kina sondeho. Emon mottan tara oye, ekjone bile gabur lor, siyot chukti oide je gabur gora jebo, mot no habele to idu gabur no udim, sittur porjonto poribatta lungegoi ikke Guru Sudhangun, ei je porichoy ebo. Tahole ei anye munisyor loi ei dhormo kibabe guri tige raga jai? Besanotte tomar ei hille maille sagala, bipodot pole te Juga Siddhi Bhante, Juga Siddhi Bhante, omuk bhante, somuk bhante hoba, te bipodot ageyo tumi sil palibar tomar mon manosik nei, bipodot puri puroiyo, bipodottun ajur oleyo, sil palibar tomar mon manosik nei, ba moitri bhabona guribar tomattun mon manosik nei. Onek manje bujon, onek manje alap alochona goron, sunyo ei 15 bojor age. Bhabona bile tara hitte no goron. Bhabona no goronne bili nagorok ekko pu age, nuniye muk age, ecche sakkon gaj lageyon, bui bangodon, hola gaj lageyon, agor gaj lageyon. Bhabona golle bile hotat guri orohot ole bile sigun hi no ebakke. Ei orohot ole hi no ebak, no rujibo de, senotte bile tara bhabona no goronne. Ei senotte hi ar hobo? Emon hobotte, jar mone bile je hoi Biru Bhante hoide dud bejine doi loi. Ajjo hurot ajjonge Biru Bhante se mile hoyong se hodagan. Ekko manje doi bejer loi, emba ekko meeting-e jumolo. Meeting-e jumobo bana dado, jumobo mattu, hinu hana nei. Te doi bejer, doi bejer. Te hije ecche dud nejatte, ser tin ser dud. Tin ser ne ser ser dud, Duttoni hijek guri bejine beji, duttoni beja jatte bile sekke hodo 32 tiya. Te ser 32-e hodo, ser trikke so huri indi 8 tiya. Te hongulo ora so huri 8 tiya. 128 tiya. Duttoni olode so huri 8 tiya. So huri 8 tiya di duttoni beji, doi jumo ekko hinede 35 tiya. Doiyan daille oi alade toma. Ahana nei sumobo. E biruan de hotte, "Anye manu. Dutton doiyan hoide ek gora do no olo helo." E hoide mui sujong hor biruan de. Jar mone bile je hoi, dud bejine doi loi. Ate ser ser dud hoide thobabat mubani thodo hoide hille doi pet boron hibelu. E duttoni bejine hoide ek ret bacche no oilo de hijecche porani olette. Dubu sumobo daile posot gocche puri yor icchu de dami yor. E biruan de, moi to sinde gocchong hodan, biruan de hakkonye hoda hole yu. Gobir bhabe sinde gocchong, hodan otto unno age. Tahole jar mone je hoi dud bejine doi loi. Ate sinde goillu, e yeni olode, te muiyo sangor, e manuchun doi, hingiri hi gorana, te anye manchore, hanye onne balet gora jai, hanye onne thik gora jai, te hosto oi jiyegoi, te ekkene tomattun mone hor, dud bejine beji doi lona, doi hana, te ei ekkene olode tumi so, ei malle bulleyo tumi chesta goro hille tomare hoi duong, bej gonne saba sabi goro, somaje somaje saba sabi golle sotru sotri o, ede oda asore ode, ede asore loine loi, dui ami ebattun hi no obo, ekjonore ekjone jahate sabi no obo, ar ekjonore ekjone jahate sasti di no obo, jat poribarotte tumi sasti do. Je mot khan mui mot no hemar mottan pele dim moi, je bile hanjiya hanjiya mui pele dim moi, anyo nijore nije sabo toile sotru no oba. Ekjonore ekjone sabile sotru oba, jar phole ei adamanot bichonat puri ghum jei no eba. Honna hoja eje na honna hoja eje, jare jare bone bone tomattun tha puribo, sugor huguro dokke gurinei. Ei singiri jahate te no obo, tumi ekkena obostagan tumi degor. Hi obosta oye? Ei songsaror moddhe, iyanor moddhe jodi tumi sil no palo, dega bipodot poribi, dukko peba. Ar tumi jodi ho, ami sil palana sombhob no obo, mot khana ama bari suat, ami hudu jebo ami hoi no pari. Yo gele ami pedo dam pore jong ami hebele obode. Tahole siyen jodi tumi adatte hoi paro, mui sangadik sugi ok, ei sej jibonot sigon thagode yo bhat pani hei no pang, te bej pani hali pedot bej pani hei no pare obola ejede. Pani do jala pore elo, to hei no pang, bhat pani hei no pang. Te je jibonanot dekole suk bhog goribar somoy, muk lobar oktot muk no lo, hebar oktot no ha, bichonot thebar jagat bichonot no tang, mela mejban hebar jagat mela mejban no ha, jare jare bone bone roi jiyongoi grihi jibonot. Ajon nahi, te adda no solobar hoite ei adda no solobar gangi jiye bono boyarot jeinei. Ta jigurine jala bor era maje hei pai. Sei era maj no heinei no hei. Sorasori jaro bidire jeinei je ei bikke gori gori heinei he. Tahole pindu sorong gori heinei he jibonanore gojjo. Sannye gurinei gori heyegan noi. Buleyo ei anondo utsob mui no gorong, ekmatro mon chitto boloi dhormo gobesona gotte. Ei boyossanot more eto hosto dor tumi, ei boyossanor moddhe ijeb guri so ikkine mor ghor, ei ja paro, prai elagattun tiya duon, Jugo Siddhi Bhante hono joron no pijene, boyerot ei juro no pai para, dole dale ghor ekkan tuli dile, hodar hoda. Dole juri do age, hedar mara do age, ghor. Tahole iyanor moddhe bichona do puri thani o osanti itte duor. Te bipodot bole Jugo Siddhi Bhantere ret din hosto habo, sugot bole tumi ekjone hosto no habo. Hono jone manche more no hola, e bojro bhat peinei, olot munga bejinei, lakh di lakh tiya ai gurinei, te morotto peinei, milebo peinei, ao je pubotte buani nei, ao je tomar nek lobar icche milebo bore gom ikko sare bare manjotte bo dinedi more hi oye di bili more no jano. Ekmatro bipodot pole ret 12ta no lage, 1ta no lage more jano de. Tahole eto hojol laiye habo. Tai ekkine olode tumi jodi soman guri jodi tumi hoi paro, amattun no laibo, sil palana no laibo, tor ubode. Mui lokki gurinei, ei pek baja jot age, sot mui jinghaniyan adam. Hoile mui hono muro murit no gorele mor sole. Obossoi sole mor muro murit no gorele, lokki guri te. Ye tumiyo, mui ele tomaro duk, te mui ele, tumi moi duk ele moro duk. Oi borabor hoda hobore. Mor hi duk? Hoda hoinei oi jodi mui tumi hoda hode iyan gan bojan duk. Hoda hoinei tumi hodagani no palo, ullo goro, toile mor sen dukko. Ta je dinno ei dukkam gurinei guri, hosto gurinei guri, belle pacche ono pai para. Baki gaur gore para, oye moro se obosta oye. Te mor hi? Ekko hodai 10 lakh 12 lakh tenga judi more mui pang, more du. Siyan mui dhormo hoda hona, Juga Siddhi Bhante, Brahmacharya paleinei, luba loiyore upodes dena siyan sarthok hoda mui mone no gorong. Hiya? Ekko hodai judi manuj piruon, ekkore piruon, mui ar je bojong banney hamani gocchong, somajot, bektigoto, poribarot, ihokal porokal, dukko pebatte je hamani gocchong, somajot girina gore deham, dhormo girina gore deham, mui jeni gocchong mui no gorim ar. Ei sen pele mui huji ong. Ogur huji ong mui. Tenga poja dorkar nei. Sanye manuj judi pedung, mor tenga poje bana pelung ne maje tumi dena no thelung. Iyot tomare odongo buddhi pene be, mui dibange hom noi, mui bange hom noi. Ei obosta oi dareye. Te senotte tumi malle ulle, bana Juga Siddhi Bhante asai no thakko, jemon iyot thoyo bhante ikko, eda asai tumi no thakko. Te hon babor hu, tomare uddar gori gi, mui hon babor hu, mui tomare uddar gori gi, hoda no sunili, eh? Mui hon babor hu, tui hon, te hon babor hu, ekkan hodar hoda. Taro nei de tar saiddo tomare uddar goriye, moro mon nei de mor saiddo tomare uddar goriye, judi hoda no pala. Hintu hodani ami jeni sikke gocche, se sikkeni doge palon golle tumi santi peba. Te mui tomare bana bana bijor olot dilung goi. Bijor olot dile do ham no obo. Iyot Dursuri ekko manuj age, Nirottore do bekkune sino, Longudu hemmat tocchere, mojje. Ei se Nirotto bor oibo. Hi gocche? Iyot Gulsuwali age orang Taji jameibo. Taji jameibo bile hodo duk pebo, jum gotte, puriser ada hattun hini nejedi. Hi 200 tiya ne hoi tiya di ada hini. Hini nineni dego hoide baba, hodo duk peba. Bande mottun tagayo makke goi tin dile hiyonge de gacche guri. Ada lage do bile. Monge laga jagan ekka iye pejal, dogolot ejo, laga holo. Laga baje de. Adani dige gojei dego. Taji jai bore belan prai uturo lunge goi. Ta ode benne bande mosudo guni jaga iye gocche. Agundi deji hongor. Ubot dole sigun hap hoi na. Dole jaran happe goi. Se lodiya jambul. Haje uju oi. Te didin pore adani thoga. Adani hudu thoi dilo. Bujji, togade togade indi thele nei, undi thele nei. Te poddo subo babe hiyongot jeye. Te motte adani hudu thoi doi, te do jagan do hobeye yo. Hi sulu bulle sulu bulle o. Hudu thoi yo. Hakkon bade ho. Hoide bade tariyo thoi dong bechong oi ho. Adaniyo goje dego sajonye bechong. Aka olo ni siye. Ene tige dego ada bijor gotta. Ote madi hobeye adani dego. Ei, tahole ada lagana so tar tumolo. A hudu ola ebar age adani bechche goi de. Hinyate jedo. Ta hitte bechche goi, lapiye de bili. 200 tiya lapiye, 200 tiya lapiye de bechche goi. Ei, senotte olode, ei je guri so, ei, te to de saj guri bechche seyi, bijoran no penne no pe, te olode jagan thik gocche, bijor adani no penne te lagei no pare. Onek manuj tumi nije dego, bijor olot songroho goro, sojjo songroho goro, te tara ek dage alsi, ek dage osuge, bibhinno harone no paro, onyanno hodagan. Toile danu no ago, olottani age, hintu te saj guri no pare bibhinno harone. Tahole teyo hono phol pebe do noi. Iye tumi odo sange mui tumi bana bana hiyonge hiyonge bikkur agode. Bana bana bidya no bottabo, to bidire tumi ono saj no goro. Ono saj no goro, tumi bana hujua dan bottabo. Ugure hejadon, sogoda hejadon. Ai, te bejal no. Ei, senotte olode bana bana dan bottabo itte sogi thago. Te oi poddo subo babe bijo adani beji hiye goi taji jai bore dida siyen hi? Tar ortho olode oi tumi dhormo guru joma dode olode dan botta olode olottani thoine tumi saj no goro. Tai bole tumi gorib. Poddo subo babe olottani ajayo di thuyo de goi ada botta. Tai redot beji ei hintu ta jai bore no hoi. Ei jen hi tar ortho ekko dhormo guru olo toma idu. Dole ajadi tomar loi anye thebo, utsaho dibong, dhormo sikke goribo, balok bojor ajadi. Tomare noyo hoide hobor pele ne jai di. Ajadi de iyen olode ada botta bo sur guri beje iye goi, dhormo sikke ban beje iye. No olo ar. Ta hi loi guri beje itu? Madi do hobi hoccho. Onek manuj mui janye sunyo, ei, duro udano mosijjo. Te thik age bile belle dole dale hodan hille omuk kaman goribo. Te benne olode tagole tugule jan hijo haddo nido. Siben nei sekke goron lunge. Ekka olo ni siye. No so, poddo subo babor ada beja oi diye, ta ji jai bore ada ni di. Hintu lab penne beja te lab dekke de. Iyot ele do mok no, iyot gele mok pebo. Belle tin, dele tin char kebe bo. Mela mejban hei mui lab dekke de de. Iyot ele mela hei no pai, mejban hei no pai. Bana sat dinne hana. Siyen aro habor dagi. Hulo mela guri hei no pai sat dinne. Mok loi no pebo, puo no pebo. Ete lab dekke de. Judi jangoi mui, ada bosta bolo judi seren guri bejongoi je jai bore di jai bejongoi. Tahole mui hulo mela sat dinne hebo. Ar mela hebe bo. Bazarot jebe, daily tin jai ikke pari. Ei ada bosta seren bejon noi. No obo ar janye bole. Ei bejali de siye. Te senotte muiyo laja, te tomattun no lajana usit. Te ikkine senollai tumi so, chesta guri so. Jemon umile tui holli di. Adai je ekkan hoda hodokko. Ekkan hoda hodokko. Te gelle bojor hosto habele je baj mile unotte. Hosto habele aro ecche hosto habolli. Te hi gorana? Sekke bile puo no pai, no pai, no pai. Accha obo. Puo peba, niyom mabik. Te mui duar se hodani hole aro ek dagor pabo. Te hi pabo? Onek milere sanye poramorso don, e anya, iyan gor, iyan gor, mile morodore, puo peda. Onek hodani illo de, juo sin diba de bile bai mile bele tar bile he to noi di, enyan he to. Tare bile 2000 tiya, tare 3000 tiya, simen sara de, ju bile tar lappa noi di. Siyen honi de singiri de aro no honga. Te singiri holo, mote une bohu dele aro tocche, ekka tocche no ai, tuyo hoyocche niji. Aro bo udei ne bile bande ekkan nang gojede, te hille jebo, toi donge. Nanga, hille jebo tar otto hije, hille moribo, toi donge nanga. Te hinjan bela je, sekke bile hoyto no aibo ma. Hela, hille bo aja, bande ekkan nang gojede, thonga. Abu de jani nang, na, na, gojede bande, hille jebo, toi donge nanga. Ei je gori sabo, obomane di, hodok hobo. Te, ei, aro ekko ecche. Siye bobu de no jane, aro olo hakke anotte se baj milebo, hakke anotte morot. Ede sige dale siye bile ta sala ne sali, sali jame. Ei ye bi ye hor jame be te phone obanne. Amo te hali gor, te hali gore ni manjo ga tuli jani ne yo. Tamo, pura pidali gori no jane, te ye hali gor. Sanya hali gorle ham no. Tumi songsar dhormot jorito oiyo, tomar ek lombor muk lole tomar to muk kome doli guri pore hali gor sige guribo, ekka bikkiri hoda hore. Milebo nego idu boi nei te, huli ude para tattun hali gor guri. Andaj gonne je horon daloi, hurol loi gaj jadonne segar banana, segar banele tinno sogla sogla tai. En nek mui noi puo, puo bude no janile je sogla sogla. Siyen dol nei yo. Thik noi siyen. Hoyto oi. Se karone olode gaj tenere judi gajot dela pada no tai, gaj do lang langi, manjore saye di no pare. Aro judi dela tenere judi pada, gajot tenere judi dela no tai, aro lang langi. Ei dukko mukti nirban no jiye grihi. Gajcho judi gajcho tai, delayo tai, padao tai, se gajcho dekteo sundor, taro tel thai, gajcho goranor roj pani pare, madiyan thanda thai, mai onyo peranireyo sayo di pare. Te ei tomar nirban no jeye, nirbanor hetu noi je, mile morot olode gajo dokken degong mui, karon nirban jebar mone no or, songsar dhormot jorito obar ekkan aja ahanka age. Ei mok lobar mone hor, mok no bar. Mok nei guri ar sibe olode dela nei gajot o. Te mokko beye ba milebo nekko beye, milebo nek no lor, nek toge toge age, mile no parer. Pochchime tar mora dikko age, buro oye ikkini. E udan nek togai bile, nek togai, manjo nekkun bile reniyo jebo, sobo bani de dejje hani hani dai. Sannye guri ejo age sibe. Sombhoboto sibe manjo onde hembar jeye, onyo bada mui jebe hembar jeye sibe no obo. Hembar jeye. E pele pebo de todokken buro lagibo ikkini, sannye mile paibo de, aja nei ar. E se karone olode bojan duk, ei sigun olode hidi gaj age dela nei. Ar nek mogoyo gajchoyo age, delayo utton hintu jedra pada nei. Saye dibatta noi. Girihi saye olode hidi puoji. Jemon amar saye hi? Ami manjore saye, ami jemon Buddho bhikkhu oye. Buddho bhikkhu oinei oi. Ami judi ekko sijjo judi gori tuli no pari, amiyo dela sara. Amiyo dela sara gaj oi gelong do. Sudu egai egai ami thebong oi di. Tahole sijjo judi gori tuli palle, aro sijjo judi adorsoban oi paronde oi, tahole amar delao age, juo age, manjore saye di paribo. Henjan hodaga. Ei sette grihi dhormo, tumi Sujata, bana Sujata, ekkale Bonobhante, Guru Bhante hotte sunyonge, bana bana Bonobhantere hoito hosto hobar nide Bonobhantere, onyo bhantere hosto hobar ne no hobar. Hi bono budele da thai diyo ja. Te hotte Sujata jingiri hoide morot po peye, Buddhore hayot habeye hoide sibe dokken gurinei. Sannye birikko debota pujo golle do oi hor. Bhante siyen hoide te mui se doge dibe milere morodore hoi jeyong. Birikko debota tumi pujo goriso, iyen guru bhantettun sunyo. Birikko debotare pujo gurinei dijonore hoyo, dijon hote sejjon ai. Ar jora bondhon jokke ekjon ole dijon. Dijonor upolokke sejjon nengo hoyo, se loge aro dijone sunyo. Baj mili, baj morot. Te siyen hi ola? Tara te birikko debota pujo gocchon. Mottun pijor gocchon, Sujata hibhabe birikko debota pujo gocche hoi do. Tara sero jone morot pobe jeyon. Te dole dale elak morot pobe nebe, nirogi gurogun ekkore nagor nagor oi gelakkoi, moi do anyon. Ye hoyek bojor olo, te birikko de siyen dolo suri delo. E, senotte olode tui bana bandi gore hosto habo, hosto habe ni habe. Te more Ajjononda ek polla hoye, ama bhikkhu Bono Biharo. Jiyong Bono Biharo sir Ingreji bhante hor. Tore ekkan hoda hodung pari, ami mor hudor hor. Ajjononda nama, juro juri bhikkhu. Te monge abari hukku dele, te hukku diyan marana. Sale marang hor bhante. Hoide bhante, to dokke hoide temper bola harore no delung. Hiya? Bana hoide acha acha hoide tumi milon hudoli guri janaccho. Bap re bap. Sangadik hoide temper age holo, Ajjononda holode. Mone mone ije goillunge Ajjononda. Hub rosi hoda guri hoye hoda. Hoide mo mujungot hoide mui dekkunge mile hoide hanodon ni hoide puo ma hodon. Acha acha bohu debo batti jalo hoye hi ho. Holo pujo tharokko. Hene pidoli ola to, edok gulon tara pidoli no. Hoide tor hotte oi Ajjononda hoda nene bichiri, hoyede hodagan arek dige ole ta dole hoye. Hotte bhante, anye gunno hoide, ontor hoide, bajonik hoide, thik ole hoide, hoda hoide thek guri lage. Ajjononda hotte, judi hoda rosi hoda guri hor, hotte bile bhante aro homa ma hoide haram mon, no, no, mui bucchong haram mone tui no hor. Hotte ta mon no hoide tui soddo tharok hoide. Accha, accha, ono aro nari jadi satturore pidoli onne jen ami hobor pei boi bojje, bhante tun sunye, tui bana accha, accha noi de, batti jalo ojo, oye sinde no ojjo. Habor hole kono hobor hoye, pujot hoye da, bekkun hoye kobilas ko. Iyen Ajjononda hoye de je hodagan. Te senotte olode ei je guri ja, tumiyo judi sotto bakko judi tomar gom oi, basonik gom oi, ontor gom oi, hole tomar ekkana ekkana tomar sofolota oi jabo. Ahiya, te ajol do Buddho do hono harore lodinoi domon no gore do, monoi domon gocche do Buddho. Ontor pobitrota, deho pobitro, heye pobitro, mon pobitrota. Sette Buddho je noi sen palele su oi jebo. Ei, senotte basonik dokkiyan suddho, ontor suddho, basonik suddho, ta dokken pobitrota nei, bujile hodagan. Ei, senotte Buddho ecche maro sajon jelang jelang guri di, dukko mukti nirban te nejiyegoi. Ducchi sonyo gore, te jot jai Buddho hono hono jagat, bekkani do noi. Se jagat Buddho hare lodile hokke ekmatro hodagan loi. Senotte hoda jini sunona, dole dale suninei palon gorana obossoi usit. Jemon tumi chesta goro, ei biji nadinore hele ecche, hi olo? Hi gone ye pagol, omuk somuk, ekjone ekkan no. Te mui selung. Bana sene je hotte dorangor sei no parongor. Hotte hotte hana nani geye. Dole selung. Hon duriye biri. Apuna hore ni ta dokkane hoi pare. Age sedak sedak bole bole seta baje dilung, abile gom oye aro. Ei se obosta. Ta ijeb guri je, tare mui hi daru dali dilunge na poramorso dilunge? Hono poramorso yo no do. Bana sokko sedak hoyonge. Sang sale tor obosta hi oi? Sokko se rolo, ugur hanye. Hande, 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 hatton bade. Sababik oye de se parong. Te sababik. Dekke dekke segeran hudi utti. Te ecche de ekkobare puro mora mu. Ande bile tekkare theli ane pare, theli theli ani oye de muro udi no pare de. Te ijeb guri jo. Hatton bade ekdar paniyo no hai. Tar se bayu rukkun sen bayu ruk do hoi. Orthat omonusso hode sen bayu. Siyen o ajer oye ni muro udo baje dilun dole udi pare. Ukko ukko oye. Ei, senotte olode ijeb guri so, hi ar guribo? E songsaror moddhe iyeni olode lagot pa jai. Muiyo hodo elung senne omonusso rup, tumiyo hodo ela omonusso rup, iyen hono guarantee dibar noi. Te se karone olode tumi ikkine dole dale maille hulle, onno onno pakko hali, onno onno adang se hoda bad do. Te pakko hali hulle dhormo hoda sunodon ei jabot. Te tara judi suk santi san, je ekku obode, tara siloban odo. Ar judi tara suk santi judi porane no age, tara jindi hine jindi gocche da, gocche jeda, te siyen tara bepar. Te aro toma maille hulle uyo thik ekkui, pakko hali hulle mor sotru noi, maille hulle mor mitro noi. Mui prani matri mui mitro degong, prani matri mui bondhu degong. Hintu kormo un olode sotru, tomar kormo sotru, okujol kormo, kujol kormo olode tomar mitro. Te tumiyo maille hulle mor hujuli olode toma idu, kate judi tumi buddhi joda jo, ja rannye age, dirette age, muli age, bekkani Pukul pukul oi oi mare oi hana bad do. Te ei jabot je mon no henne no he. Hi oi do bade no molong do. Hono jone bade mora no jai. Te henne do haro borgot no oi do. Oine no godala. Haro borgot no oi henne he. Ar hidi no henne no hi oi puri no molong. Tahole siyen eri para jai ne no jai. E jara gini kormobol jara bichoi goro, bortoman hoite sej jibonanot jara ei suk santi san, iyogal porogal, tarai eribe, ar jara nahi suk santi no san, tara heba. Te ei, tahole siyen haro dos noi, siyen olode je ha, taro dos. Te ikkine olode tumi obbej goro, tumi suddo oi parone tumi chesta goro, suddo hon dokke, ei ontoranore tumi suddo guri parone chesta goro. Proti maille ulle sudu sodo maille bibhinno jagatun ecchon, tumi agediyo hoi duon, tumi silanusriti bhabonabo tumi goro. Je bhikkhuye, je sramone silanusriti bhabona guribe, tara olode sob somoy tarar olode gyan bari ebo. Sorbocche madi jala lagele jemon pani thik bhabe dile pai dile je dubogun belle ekdok belle ekdok on, pagunu aba pirine. Thik sannye onne ta ontoror moddhe tar olode punyo joma obo. Se punyo hi goribo? Ihokale manosik suge ragebo, ei manosik suge ragebo, monot hono sondeho no thebo, moribar agendi sot gyanan ferot pebo, motte te hosto no ebo. Moranar porei te moddhobitto poribar ba dhoni huli sommok dristi gyani jador te jonmo lobo. Ene ene tattun dukko mukti nirbanor hetu utpotti obo, jara nahi sob somoy ontor pobitro goron. Se proti grihi ekko manje je hotte hodagan bo hoi dongotte, jar mone je hoi dub beji de doi loi, ei nirban je no paribo, nirban je ebak, iyeni he no ebak. Kine tara se silanusriti sikke dinei di mui se hodan hoyonne. Te ei nirban je gele he no ebak agor gai hoije. Te mui sonotte tarare bujei dongotte, Buddho sastrot lega nei, Buddho dorsonot protyokko gocche nei, mok bola manuj, nek bola mile, ar gabujje mile, gabujje morot, hotat gurinei tara sadhona guriyo tara nirban jebak. Siyen hono Buddho no hoi. Tui otte sadhona ortho, bhabonar ortho olode nijore domon gurinei guri, tui jotoi je line-ot agoj, ku line-ot no theinei sot line-ot ede, ja hiju dukko hosto gurinei bhat poije tenga poije hameyoi, se usuge santiye hede, tar ortho bhabona. Bhabona ortho nijore domon gorana, nijore olode suk santi nirapotta podot anana. Jemon tumi ami bekkun herga ole gadiyoi, heyegan sang sange gora jai. Ei ortho olode ontor pobitro no ole, mui di gore, heye di gore, manosik kusinte loi gore, ei sini kayik basonik manosik pappoi sari upai dugot ja pore, manuj eleyo hono hono jonmot baj, mile baj, hono hono jonmot morot baj, nana purua durgotona gode, ekmatro olode mon opobitro loi. Te se karone tarare hoi dilunge, sakkon gajo buje heba, heno heba de noi. Bana tumi hojegun lageye, gajchun lageye, sigun hebatte, aur gaj lageye dole hebatte sele, tui silanusriti bhabona gor. Ei silanusriti bhabona je dayoge guribo, sei dayogor khetti dol obo, nana purua rug no thebo. Manje dharona guribe ar, ei iyotte dhan dojari no hebo sombhoboto, jot saidari dhan pebak, sanye ai borgo doi. Ui sijok college agede se, sere itte pijor guri paribegoi. Nara hoi Ingreji, gada jeyon nara goda, se adej lombor dhanno nosto oyede suot. Bej yoi henoban ekkan. Ikke army hem agede sindi lami jeyon. Monde ello di ai hodong, mong ello di noi. Se alsuye ittur ittur nola dan, nola adu songkara jai sindi gelung. Jeinei je ekmatro hire dan se bojor tar, hire dan adej lombor nai hodok. Ei jot doliye de ta, ta seni ekkani biyottun hi aji ari na hodok peye te ta. Nahi ajir ugure peye, matro te peye te ta, mui bekkani dongso oi jeye. Te mui hitte adi jeyo, te manje buji pacchonne. O, senotte na bhante adi je otirikto poriman icchu. Hobak, hijor golle hobak. Tahole ei bek dananir upore mori jalo mui sindi adi jeinei, obosso loi jeyegoi. Siyen ekkan. Aro sijok college-or bazaror ebelandi danani goda gada jeye, ruk pori puro, uboni happor oddek song oi jeyegoi. Ei nara huye nedi adi jeyong. Goda del gada jai para gada jeye. Ei honde indi aibane, na, na, mui indi jem. Ei se ruk pocche danot nara gada jeye sindi gelung ode gara jeye. Lama dan udilode, aro arang danottun bor hom noi, ekka hom peye de bile dan. Ei sanye gojjon ami guri di jeye. Aho se manjun je Panchajil paliyo, idukko dang biyo buk gocche da, buye matto. Narani ogada jeye. Na bichoi no goro. Ijor guri paribe goi. Sun, sun oi. Sanye dol oi gelo goi da. Tahole bana horan dile oi de tobe tin bosta ne ser bosta dan debo. Te dan dine alada sombot piyonge hor bhante iye. Arang dangottun paide hoda hoda 110 ari. Sottun prai 90 ari peye de. Te mui hotte thi age, tui degoj, Jugo Siddhi bhante adi gele, gada jiya naradi dan udine dur pojjonto phol pai. Siyen hotte siyen phol noi. Siyen matro hotte phul. Orthat pholor phul. Phul. Tahole tui Jugo Siddhi bhante hi hor? Te hi gurinei? Hi hanye niti paleye? Manje paj dine bongso ude te, se poda ni jene je, her buye di jene je, sittur je dan olo. Tar hi gun age, nahi gun nei, tui sen gobesona gor. Jugo Siddhi bhante hi hor? Siyenore tui bujine buji tui palon gor. Toile tui phol pebe. Hi phol pebe? Manosik phol, Panchajil palani. Aho. Se hoide do ar no sunongor, mui Panchajil palani aro su hoyo, ton no hoyo do. Tahole ei senotte olode sittun dhori buye buye hom bera. Onek jagat beresi yong mui. Jinis yong sini phol oye, jinis yong sini phol oye. Ei kine senolla olode tumiyo silanusriti bhabona, protijone gorana usit. Ei tumi bekkunottun gorana usit. Silanusriti bhabona hon dokke? Dukke manuj, maj tige otto sil palana, diyan golle, diyan gorana hosto oi. Te bore no ejo, lub dej mo hoi, goribatte no de. Silanusriti bhabona otto badi gori hoi duo. Ecche dinor moddhe mui ham goillo. Ecche Panchajil lolo, ham goillo. Joto pura tui jini ham gocche sa, belli, gadi gudur, hiri rotona bonona gurinei silum bonana. Mor hon sillo bongo olo, paccho silotto. Hubo bongo oye. Saide ikko mor hotat gurinei mor aldo bebo ho ho ha ha hode hode ek duk mot heyo. O mor neja na tongso oye de. O duk duk. Mui bili pana, sura mriyo majja panodattana beramoni sikkhapadaṃ samadiyami hodor kide mui hedang oitto. O Prabhu, mui ar motan ecchettun dhuri ajibon mui mon no dim ar. Ei senne songkolpo thare udi silanusriti bhabona. Silum bonana go, benne. Belle ole silum bonana. Sibe olode ontor pobitro. Huji huji sil bongo no goribo, silum boni uno jibe bange sibe odhikkan guri lobo. Sigun olode srotapotti margo phol jara lab goribe, tara tui tagi oborad oi, tara kormo no oi. Iya tara silanusriti bhabona goron, huji huji oborad no goron doi tara. Se karone olode proti bhikkhu sromonottun dorkar silanusriti bhabona bo, proti ubasok ubasike tun dorkar silanusriti bhabona. Ei senne silanusriti bhabona gurinei monanore jara dol guri paribe, sero hitte unnoti oi jabogoi, borbad oi jabogoi, je giritti ore hudogoi, silanusriti bhabona guribo ba sil palebo. Gorbhoboti oye, tar pedor moddhe guro hosto no hebo, guro patari no obo, ode ekkena osababik dukko no hebo, sababik guri oi niyo, gurobo susil oi jebogoi, lokki oi jebogoi. Bekkunottun dorkar se niyoman. Guro oite guro, thai bile nirban jebe siyen noi. Ecche ekkena helle ekkena, gotte gotte nirban jehetu huttun ecchoi. Hon gedi gutti nirban jebo, mui huttun eccho nirban. Hi oi nirban jebattam noi, e debogan doi. Ekmatro mon chittore nirod gorede honna. Ei punyo ode, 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 ode. Punyo obar hono jaga nei ar. Ei sekkete goda songsaran dukko bipodjonok nirebotta nei. Bana bana deho jonmo dharon gorana olode hosto. Ei buro ona olode bile nijjaton, pirer olode upodrob, moronor pore deho olode sojan hola, sojanor adar. Ei jekke iyen buji paribo, hono ekkan suk nei, ele ja pore songsarottun nana puror hosto guri guri. Ei je gyanan utpotti ole monan nime jai udi. Sekkete bidorshon noi, somot bidorshon bhabona gyan utpotti oine sekke trishna hoi udi, tar age noi. Iju punyo hamo tumi. Nirban jebo, nirban no jebo. Iyen ijeb no gocche gurinei tumi sudu sugot santi peda, jonmo pire buro moron. Nana puror jala pora, iyenittu rokka pedong, ortat dukko nirod oi jedong. Ei gini Ponchosilot do prarthona goro, uccho ho. Ei bhabe gurinei judi oile sen hetu oi darebo, ei punyor phole hono gedi gutti jei no paribe. Ekmatro punyor phole mon chittobo dugo songsarottun mile jebo goi di, santi songsarot oi jebo goi di, bujile hodagan. Senotte ei helle do holu, maille hulle, te onek bhikkhuye suno hode, onek dagi at tulo, at tulo honna honna dan dibo, honna honna sil palebo, honna eribo. Singiri ek dagi lajot puri olode at tulo mui siyen no hong. At tulo no guribo do, tumi ontore tumi songkolpo goro. At tulona dorkar nei. Te onek jone sindi at tulo. Sei at no tullo tumi, at no tullo, bhante mui no hoi mare te, siyen no hoyo tumi, mone mone tumi songkolpo goro. Te Bonobhante, te hoide jarot jo, jarot no gele santi peda no. Bonobhante jarot no jede hoide borbad gelo hoide, angul dege dege. Tahole Bonobhantere mui jarot jem no hong. Bonobhante uccha hoide de, onek jone hon bhante mui jarot jem, mui dhyan gorim, mui nirban upolobdhi gorim. Sigun bekkune muk loi odo. Hodar hoda. Mui hintu Bonobhantere ek gole jarot jem no hong. Mui mone mone honge bhante, tui je hodagan hor tor lab otte no. Mor su otte otte. Tor hodagan mui bastobayon gori, jahate gori parong. Mui pattum no hong. Gori dum honge mui tor. Sottobadi, mui palon gurinei guri, jahate mor aja puron odok, sannye guri mone mone mui bor pangor. Bejo noi. Ala je bhante tui siyen pach pollane sobolla bor mattonge mone mone. Ar di mane bor maibe tui no jebe siyen olo ni? No obo do siyen. Bor bej maga no pore. Ek polla diye lage maibo, siyen monot ragebe. Ar se nitibo judi thele do tomar bor maga pore ni. Jemon tui beli oimo. Mok hoi beli, ikko no. Hono hono jone dibe itte lo. Dibe lo ne olode di harone. Ekko loi jole ekko muk loyi bari dol dekki. Mukko loi nile saide be bor bejuri na, be bari jur na, akko lo. Ui puro loye de be bejur saide de. Akko jur obo para oi akko loi. Si ek karone lo. Muk. Su hub kom. Arek karone muk lonne, ekko loyi, jur pong nabo, ibe loi jingani an. Si mori gele akko lonne. Ah, sibe mori gele akko tobar nei. Ei di harone muk lonne, bujili? Nek tumi Ponchosil gono gono hitte lo. Puro loye de sillo muk mure ora mari pele de tumi, no palo de, alo pore de tomar Ponchosil. Oi ne no hoda. Ek polla sillo le onillo pore de asi. Ei ek polla siyo palele. Ei jenotte olode mile unei oite aro sil loiba, sil ontoronot sil no tai di. Ei no tai hine aro nuo guri lo, ota more de. Te ei se karone mui jinghani eno sitto kotoi je mo Ponchosil ek polla loyonge mui. Ek polla loyong Ponchosil, se oite mui Ponchosil no lom. Ar mui no bangim hitte lo gorette ar mui. Onyo jone Ponchosil lode salam gorong mui hange luju tange anni guri. Ene mone mone salam gorong anni je, sire o kakka anni gorong, kakka tiu tiu gorong. Ei ailigi guri adar hatte do, kakka anni gorong. Bej no gorong. Mui tara loge salam no, mui ek polla loyong. Hitte lo gore, uje bhante une aro panatipata, berahuni sikkhapadang samadiyami, mujro tange. Mui ek polla loyong. Amo sil lo age, mui ek polla loyong Ponchosil. Hub sroddha chitto loi. Ta jere aro polla loi diyong Ponchosil. Hokke puro bicche ode go. Aro bile Ponchosil lo. Na, na, mo, no laibo, mo. Tui bile lo. Obo bai sale lole mo tenga no lage. Hono hine no ore bai tenga no lage. Obo bai. Te are di polla loyong mo tenga ni Ponchosil. Mui ar no lom ar. Tahole mor suk noi beberadi. Ar tumi dim mane Ponchosil lo, ar toma dokkani se jaibo. Asole tui bana sigon guro pogona hine para naji naji thagode Ponchosil loi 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 pang guri padi jai hissu nei ar. Boiyaran gele hissu nei. Tui sigon guro pogona loi para Ponchosil loi ode tui atte paillo de. Hintu pogona bolte sainne bidiri boiyaran gele se. Ei tumiyo Ponchosil lode sigon guro pogona loi para asole toma Ponchosil lode siyenot sobai sainne. Saitto do tumi dun no pela. Bana bana bajar ede tomar Ponchosil lo sainne bajar ede pogona. Sainne pang guri padi gele bana baj nigilede, bappan de bajje. E pogona sainne padi gele nigilede baj. E tomar Ponchosil lo sainne agede baj. Uju guri hodo hodo gore. Te senollai, te to bohut hoda hoi dilung, bejor hoda noi. Ar tumi ho, tomattun nirban jebar mone hore nahi? Jadi nirban jebar mone hole tale nirban hoda hoi di. Jebar je iya hona hi hoda hoi. Tente bai nahi. Jebar mone hole mui nirban hoda hoi, tumi gai hoda ni no ho. Sekke hi hoi tumi ali ade. He? Tripuri atte bayu dhatu sar se mohabhut sar. Bhut name sarike prasad. Sukku sukku grana jibba kai pancha hoy, kotta ruete gonyo soda porisoy. Sale hoji mundo hoy, mundo hoy. Aro hi hoji? Nam rup sotto nohi, nohi kimba jib, nam rup noro nohi, nohi o manob. Istri o purush songga nam rupe nai, nam rupe atto songga togei nei no pai. Sekke mui bujei dim, aro indi mui bujei dim, mui indi, amma hoda bujei dim. Nam rupe jodi hole mile nei, moron nei, ei buro nei, gabur nei, sudu nam rup. Nam rup kare hoi? Ei 32 prokar osuji, sul, hei, nok, dat, tam hoide je 32 prokar osuji hoide rup. Ar chetonare hoide nam, orthat mon chittore hoide nam. Senottun mile bedona, songga, sanskar, bigyan oi gelo go. Asole hi hodattun aro se tinen joda loi. Mane 32 prokar osuji je rup, Degede iye rup, chetona bo olode nam. Ei senotte olode nam rup dorson. Nam rup dorson ei je ortho porikkar dan, nana puror dan goror, bhikkhu songho loi hoda hor, ekmatro olode nam rup dorson gyan obar uddesho loi, je nahi punyo guribo, tar punyo gorana olode sarthok. Ek tal ek gabala sona dile siyen sarthok noi, bujili? Ei nam rupor gyan, deboganor sobab choritrogan, ei janilette, gyan obatte je dan dibo, je sil palebo, je bhabona guribo, tar hoide sarthokota, ek gabala sona dile siyen sarthokota noi. Karon tumi so iyenotte ali di, ei ali, ali, ali buddhi. Hamukke hotte ali pojan do, tui hotte tomukkore pojan do. Ei dol. Othoso ekdin no badile gene abar hotte hayo jei no pare. Dole dol olo. Ei ajol sobabtan, ajol tokkan janana olode punyo ham. Ekdin no badile gene abar hotte jei no pare do. Oi ne no hodagan? Sidol bacche dol nei bai. Mile morodo bacche no dokken dol nei, pogona bar ar nei ar songsarot. Ei se karone, ei se gyanan utpotti obatte ekmatro dan sile bhabona. Ei mui na dong na din ko dedu, milebo morotto hude hude mok do do se otte dan sile bhabona. Amma male baba milebo morotto ilo jong hude na amar hosu bollo. Babale amar hodok su bollo. Ei se manche olode, iyeni olode, atte bile, ele bele bile din jok, Musolmano tin jok. Atte songsar sadhona ni, suno, uju guri hodo gele. Se karone ajol tumi uddeccho iya, tumi ekkunore hujoli guri ho, tumi silanussriti bhabona gocche na goro. Te silanussriti bhabona ei je tumi ei bhante guri tumi joda bari logi. Bhante ye judi lokke guri bana bana boi tan, dhormo hoda hoi no ba. Oi, tara bidya diye dedi, hoi jai di. Hoi no jano, mui to ono no jano, uttor guri di no jano. Karon no gotte no gotte, bek sijjore bana, no jano ne de, tara iye de, de mor kini. Hoda hona ole karon, manje sot ta dhormo ga do, bek tin hoi barong sere hubo hone seng, seng goron de do. Hono hoda hoi barong hoda, uttor guri de ole jano. O pagor moddhe hono pagor moddhe, ali bonjo din ta na yo. Hono hono ekre bonjo din di no jano. O penne iye de. E bhikkhu iye sobai dhormo hoda hoi na bele de. Ono sono ono de dhormo hoda hoi. O bejaran de. E bhikkhu ro dhormo dan de aro birat ekkan sujug o dhormo dan. Tai yo dukko mukti nirban hito. Te di silo, silo bala. Diye no gore, samortho ijebe. Dai gore hudu dhormo hoda yo. O hai to ta punyo. Tare punyo bagi bano. Dhormo guru judi tumi punyo loi judi korbo guri paro punyo giriyo. Tumi tattun bang noi bani. Eh? Ekko manuj dhoni ole sobai nole oi biye bak kali ekka ekko. Phak koron phale ra hoi ra hoi ra. Nijo hoda ulle jai to. Songsi songsi gore to khai bo to gore ra to mo. To gore to. Kai ni khai bo to. Bekkun dhoni ole to mun ai bo gore ra. Te hino ai di den. Mali mali hoda. Sibe gulo role hebar mucche lega. Te hene guri rahe o. Ei majon dorkar. Tomar amaro dorkar, dhormo guru majon na, gene majon, sile majon, gene majon, proggai majon. Tahole tumi bak peba. Bonobhante majon elo, dhoni elo no, bekkunore bak di diye goi se nikkini. Te attu thai je ham gore, te boli age. Je thai do ham gore, petek setek guri more dego. Ne Bonobhante do ham gore. Bhante do nam gore, bhante do ham gore, te sijjo mondoli jom hele dije hi. Tara dijeni jara dhormo hoda sunon loi, te bhante do ham gore. Tara dijeni niti yeni jara palo, bhante do ham gore. Tumi sugi ago. Bhante do ham no hoda ni. Jal anodon no. Uliye na re anodon do. Eh? Te se ei Sun di diyo noi, ucchu noi, bejiyo noi, bije, bije, bije hodo noi, siyon, bije, bije, bije hodo noi. Hurua, tana, bile hurua. Hurua, hurua yo noi, hurua. Ei je hurua uno. Ei sani gurinei, jara habodon, mot hadon, ei uno olode Bonobhante do ham no gotton. Ei ham no gotton, tara duk padon. Ei udinei mui hoi dongotte, enno bibhinno mobile-ot je age, ei February 4 tarik boro gurinei di jano, ui suwali to gelu, hintu huttun anno noi di. Matto matto manuj sei pajjon. Era dokke pore buli mondo manuj. Sange eje, uliye nagare anno noi di, ei mumba ore na, dokkanye benga guri. Anno suwali anno buli di uni dare. Tabore bai ni, mui no degong, mui to dekko mani guri musu. Dekko. Ei to mai do. Salam gotto ni. Te mui ekkan no degong, hudu jo amare hoda ejotte, madong no madong, sejjon diyo. Ikko de sari no pare. Tenga puri salam gojje do. Hudu jo amare hoda ejotte. Noi bhante. Hudu jo. Bhante suo hoda ecche. Hi hudu? Ya, hudu jo. Te bolu ni uliye na. Tui mela dor dole pini no paribe de, hono ruliye na. To ta dire gore ba je, hono kuno bede bede aun jala ta kori dibe koi. Uliye na ka bujhe ni jeni. Te bego jodi uliye na to mun choro do. Mo hodagan suni tu. Iri don do. Bogolo banni ode doriye na lage itu. Dintu oda ba dilen dik dik gorine tara he mela paile tumi. He mela paile tara bariyo no don ya. Se, se lakke. E, tara yo sugo. Manuchun ekjon mela, uliye na gaye ekjon mela. Kintu te pherot jeni, bare ora pherot jeni. Ahole je gori sayo. E, sena te ora te sil no bajile. Uliye na gele, mela te baine mela, hebe dano. O dora te era hebe dano. Uliye na era hebe dano. Ek sundu nu hebe dano. Bana era bare dekke. Diga he tu sundu ai de. Mela te na diye ekjon mela. Te jodi mo takan buji do manuchunore tui sidi lore do. Onna je duar thai do, basa lagi, 20,000 tiya ni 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 ani ni. Te mela ni sob do ni tui, ang jon doro da bolo buji je bolo. Te uliye na. E sara jolo de je poriso, e je budu na de. Ebe kuni manuchune mela diyon, tara mela hoyon, tara tui tui uliye na mela de ke de. Seta seta do jilo tom do di. Onek manuchune amore do uliye na do ke bipodot poro. Iya, lubo mondo. Hingse mondo, puro mondo, ei corona dogonare hengeri khoti gori, se mondo judi ele uliye naga mela de. Uliye naga mela de hono santi nei, se hosto oye, indi hono santi nei, firi jei no pare mela, melatto, te mori jiyegoi, te jara nahi somajniti ham goro, adamot ham goro, hingse monobhabboi, lubo monobhabboi, ar porore khoti guribar monobhabboi, bazarot jo, je jot thedo sa, uliye naga mela jate tokke mono sartokota nei. Ei jahate tumi manuj mela ba ei bazarot jatte dokke lone, jemon onek sugor goru bazarot jan. Bazarot janne de jano ole je firiye jonno. Ekko bili piyali ani no pai, bana bek kora ei je goi. Mane no, ekko goru bazarot jan, ekko bili piyali ani no pai, ekko goru ani no pai. Bejara ta goru no jette. Nage bili to dore dogi dogi age, ode jano ele pherot anon do. Ta pale ekko bile diya lugi, iyan koi noi, ha bazarot jana ta, ha bazarot jana ta. Goru goru, manje bazarot gele to hintu mal ano. Hintu bedo ano. Ei onek manuj manje ki ham goronne goru bazarot jai para. Ei manob kule jormo onei goru bazarot jai para. Manob kule jormo loi hintu hono punyo ham no goron. Bana ora tani goron. Ei, ekbe oi, oni no hodara. Tamra guru bazarot jai para, bolod guru bazarot jai para, bazarot, ei manob kule age, nei to bazarot jai para, hakko matti. Ei te tao, ei na matti hono hodara ni. Ei se matti olode, tumi, ei guna agonne, ama age agon, se matti ama Buddho bhikkhutto, azarot sire sire gele ju, ador pelana ucit noi, bojong ham gorana ucit noi. Iya, ei guna ama age agon. Hara jon do lage de, bhante, oi no paron bhante. Te senotte oi no paron ini ama tumi ye sobida guri. Tumi ye ke unore jingiri bari pale pura pura, pale na hole tuyo niya, tuyo niya. Ekko gai jai, apa jumbo tuyo niya. He? Kintu agedi mui seyo manuchun je utti onno ajon, se olode adariye hega. Tumi olode hi olode, tumi undi tin bala tumi olode dariye hega. Te dariye hega sino. Sino na sino. Dariye hega, darade darade mu hadole la hoi jai. Mu je hoda bai jai. Hoda bai. Mane na dariye hega. Ini photo dibere le hudu no bai ni sara. Sara bai jai, na dariye hega. Laruli ya, dariye hega aji. Adariye hega, hudu, adariye hega le so jaga no, dano. Oi no, dano aji. Dariye hega laruli le sara sama no bai. Ek kena na si. Guri bai. Ek kena. Dariye hega le hala ge. Ei je bai, ei tumi dariye hega oyo de. Bhante unno dele yo poran no de, dele yo sin no lo, dariye hega sara, kala bai. Sara. Sara, kala bai. Dariye hega oyo de. Mane noi je oda. Ei adariye hega, jigun sobai jigun onno jon, amare no mano jon, adariye hega. Tumi olode duri dariye hega. Ei je kena, kena ke tao dana niyo. Oi, kena ko dao dana. Kintu, moi de sila ni lumiya. Ine ekko dibi. Pura olode. Laroi diye, anti pura na. Bana ekko kori dari. Laroi diye, pura olode. Ei, je duk patto dai. Ei, je manje, je jane anti. Bujjo jani, aji, aji, aji. Oi, o, puro hoda ga. Hoda ga. E, laru ye hega, tare tikina o ye hega, tare palu lo. Ta hinda hoda ga, tare kina tumi heng hoda ga, paru na, tare tagoro. E, nana, tara tum porong yoni, ji atomottun porong yoni, tumi e bundor sottur sottur jate no, ekjon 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 obohoron no, ekjon ubor torof arekjon bibodon no gore, bekku ek babodo, bodo piyan, ek babot ji, bujje guri, hudubo dokke, jidamiyo dokke gurinei ek hodai buji parne chesta goro, ek hodai buji parne chesta goro. Gori selong bara bacche, gori selong pogabadi ham, hono ekkan satto hoda nei, sudu biporda nei je, ecche hoite tumi dole dale pobitro oinei jahate ei mela jora bondhon gotte yo, dole dale Buddho mote se Buddho joye se jano, Buddho mote se Buddho joye, te jora bondhon jate jogodor ekkan niyom age, ei Buddho niyom noi, jogodor ekkan niyom age. Siyen jahate Buddho dhormo mote jora bondhon oi. Te andacche gurinei judi mile bou don ni pai, bou don don. Siyenore age puriyojona guri, puro ekkan tinman guri, guri sibere lami dibe mile bore. Te gotte sariben nei, hamakkai loi obo guribo tara. Tahole sibere je mile bore, ubhoy pokke mile bo guardian uno hoda hoda ene tare tumi gorot pade dibe. Pade dinei di tumi dole dale dinei je hen lokkon dinei je sibere gorot tulogi, iyen nijo daitto. Hen lokkon ni andacche guri udodoni tulo guri do, siyen hintu jukti songoto noi. Tahole oi sara sari jette oi no paribe. Ubhoy pokke tinman guri guri sibere gorot diba do. Dole dale hen lokkon dinei je tumi tare ano. Tahole ekdin santi milibo. Ei janye sudu budu ham noi, santi no milibo. Bujile hodagan, iyen tomare side hoi dilung, ei je tomai dukko hojoli an debo. Ei ulla do no bujodon. Songsaro dukko hi hobor no padon. Ranga pada dele aji eje, mobile-ot neng mogodon ni. Tomattun hintu bujona usit, guardian-unottun. Tomattun bibesona guri guri, lame dine di tare, gorottu, bujiye, are dole dale ano tumi. Iyen olode sotto mongol obo biline, mui sastro deyo, ar bortomane mui gyan dinne degong, bujile? Ekke jao. Otit hoite bortomane ja hiju ogyanor karone bhul, onnay, oporad goccho, otite hoite bortomane gom ham homo no goro. Jotosto gom ham goro, ei gom hamor bodole tomattun sot dhormo rokka guri pare ora, giritti binoy niti dole dale palon guri pare ora, ponchosil ba silanussriti moitri bhabona guri pare ora, upojukto tomar gyan oinei, ihokale tomar manobor suk santi, jala por ala jala ok, ar onirban kal porjonto tomar ihokal porokal tomar suk ok, tomar santi ok, poroborti noa prithibi dhongso obar age, ailaj Gautam Buddho sasonor moddhe bek punyo, pap punyo dhongso oine, trishna hoi oine tumi, jahate tumi nirban jei paro, hotat kale judi Gautam Buddho sasonot judi jei no paro, Arjo Mitro Buddhore lagot peinei de, tar sasonot jonmo loinei, dhoni, sreshti ba moddhobitto poribarot somodristi oi tare lagot pana loge loge ei poranbola bekku ogyan, obidya, trishna dhongso oinei tumi orotto phol lab guri jahate tumi mukto oi jei paro, ei boran dinei di hodagan sum guri dilung aro.